Ӕфсӕддон пенсионертӕй службӕмӕ чи раздӕхт, уыдоны уӕлдӕр пенситӕ нӕ фӕивдзысты. Сӕрмагонд гӕххӕтт бафыста Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Уӕрӕсейаг газет куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй ныхас цӕуы ивгъуыд аз дыууын цыппӕрӕм февралы фӕстӕ цы барадон фӕтк сӕвзӕрд, ууыл. Пенситӕ хъахъхъӕд ӕрцӕудзысты раздӕр ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ барадхъахъхъӕнджытӕй службӕмӕ чи раздӕхт, мобилизацимӕ чи бахауд, терроризмы ныхмӕ ӕмӕ сӕрмагонд операциты архайынмӕ кӕмӕ фӕсидтысты, уыдонӕн. Раздӕр Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володин куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй кӕд ӕфсӕддон пенсионертӕй службӕмӕ чи раздӕхт, уыдон пенсимӕ цы мыздӕй рацыдысты, уымӕй къаддӕр исой, уӕд сын пенсион фиддонтӕ дӕр ногӕй нымайгӕйӕ ныллӕгдӕр рауайдзысты. Ахӕм фӕткмӕ гӕсгӕ сӕ ныртӕккӕ нымайынц ӕмӕ уый депутаттӕм раст нӕ кӕсы. Кӕд ӕфсӕддон пенсионер раздӕхт сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайынмӕ, не вгъау кӕны йӕ фӕлтӕрддзинад, уыимӕ ма дӕлдӕр къӕпхӕны, уӕд хъуамӕ йӕ уӕлдӕр пенси къахыргонд ма рцӕуа, фӕнысан кодта бӕрнон кусӕг.